Ари советский сорт, ҩынтә-хынтә иаҿалоит асезон аҿы. Ҵлак аҟынтәи 50, 60 кьыла, 100 кьылак ахьҿылхуагьы убап, аҵлақәа зегьы еиԥшӡам. Амаҷра иахьаҿоу, ацәаны иахьаҿоу. Сынтәа 2 тоннак иасны. Абас ауаа ҳзааиуеит, ари ҵыԥхгьы ҵыԥхцәагьы иааиуаз уаҩԥсуп, есымша идыруа са ишсымоу азыҳәан даауеит. Заа дысзасуеит, данаауа мышкы-ҩымш акәу, иҿыхны иԥызгалоит абас. Ҳара ҳқыҭараҿы алимон змоу даара имаҷуп аҭаацәа, избанзар, еиҳарак амандарина ауп ирҭаху ауаа еиҭаҳара. Алимон абра хԥа-ԥшьба ҭӡы роуп ирацәаны измоу ҳәа аӡәы имаӡам. Амандарина иаҳа ирҭахуп, алимон усҟак аспрос амаӡам, алимон аспрос амаӡам амандарина аҟара. Амандарина иаҳа имоуп аспрос, конечно.